hello, double hello, ciao, hello, tutu, the one I ero he pali so she bakala, nito la to ageklo, do, tu mena huli so she way do, tu do neba, ta tu mitamo, do, tu kumuta matwe, one lo, no, ke bakle qua, no, le glosse, a serotha, a sapo, ye, to let the sin win it all. Mata denido, matitu or pala, how cook club. Di pesita tu ta makamamu kamakwa ta etele edible ta takate ta takwita le do ta takwisula kokole ame ta bata wonirki le ta ne de pha ho yo ta ta do heba bwa ta suba ta ba do lo le awene pu tu le te tu le apu lo le awene apu tu le te phe tu mu di le apu lo me kegene e nyokwe ta ne pha khela ta tu do ta do ta tu tho ta tho ta se ta du dwe ta ka to me sa le he tho lo tu ta kho ne ke ka to lo tu ta le ta ka to ka bli ka bla ne de age de e pa lo li do ata ma da pha ne tu be lo kwe li do tu ku tho tu tho ke li pa to le ta ma ke o a to su ta te nya de pa te o de ga a ke o a to ne li phé ne pai le pho do pa yu da pho to pa do ta ko ta re do pa de ko ba ta ko ta re to pa la kla pho pa sku te pho pa ku pho pa ta ble pho to ba me kreme ta khe le do u we le ta khe le apu lo ma ta de ne do di pwa le ywa khu the o pwa so si do pwa le ta e o te ta pha a tu ne ku tho tu tho ta ta ka nyo ta ma ge ta so lo ta su ta wi ta su te ta pha de ke wi ta su lo tu ta do pwa ta ka ma me o do pla lo tu ta de ke de kre pla tu we tu ne ma se ko tu we de ne tu de ke ta ne ta pha khe le a pho ko ku tho tu tho ta ta ku le a me ta le ta pwe a pli se ka ta ne de ke mo kre a ta ku ta pho po da le tu ta ke pu ne de ke su a we ne pu ta ko ke tu le no ga kho a pu lo do ke tho pa se tho pa ta a blo pho de ke mo kre glu ta o we su le tu pu tu tu to le ta ku te ku ba khe le a pu do to lo tu ta do ta sa tho lo tu ki le ta se tho pa do ta ta wi do u ta ba kha do ta ne do ta wi tho ywa o do ta lo ta pho le tu ta ki pu de ki ke ye tu ma ta ne le ta ka to me ge le ta ma me ge ma ta khe le yesu kre a mi do se tho pa pa ywa le a we da a khur ki a we ne le klo se a se ru the a sa pho ye tu le ta si nui ne lo no le ta ne kho ta ro ne ye e do pha ne tu le ko lo wa ta se pho lo le ta ne kho ta ro no a we pe kro se ko mo pe chi no pha le pa ta mo pu me ta le a ge a ba we so po lu kwe ne pa ko lo se pho te pha a wa ne lo pa su ko mo ki le pa go se ko ka ti wa ro pa lo ki le a we ne so po lu kwe ne ye go se ko lo tu pa la ti de ne tu ro tu ko mu tra ma tra le a ge te ne lo ye ke le pha le ko lo wa klo no cha le Colossians chapter 4 verse 5 said put to death therefore
whatever belongs to your earthly nature, such as immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Because of these, the wrath of God is coming. You used to walk in this way in the life you once lived, but now you must rid yourself of all substance of these: anger, rage, malice, slander, and filthy language for your lips. Do not lie to each other. Shame your head, take up your own self with its practice, and had put on the new self, which is being renewed on your knowledge, in the image of its creation. Here there is no Greek or Jew, Circumcised or uncircumcised, barbarian, Scythian, slaves or free, but Christ is ours and is in all. Therefore, as God's chosen people, holy and justly loved, clothe your slave self with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Bear with each other and forgive whatever grievances you may have against one another. Forgive as the Lord forgives you, and over all these virtues put on love, which bind them all together in the perfect unity. Let the peace of Christ rule in your hearts, since as members of one body you were called to peace, and be devoted in you richly, as you teach and admonish one another, which all wisdom, and as you sing person, hymns, and spiritual song with the gratitude in your hearts to God, and whatever you do, whether in words or deed, do it all in the name of Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him. This is a very grateful and very faithful. We have to remember in the world, in the new year, think about it. This is the Colossians, the Paul written for the Colossian people in the church. They are living the darkness, or they are living something wrong. Thank you so much. Bye bye, everyone. God bless you, New Year's. God bless you all, and your families, and your household. Will be. God bless you. Thank you.